Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım ve öksürüğü şıp diye kesen sihirli bir çay tarifi vereceğim. Bir elmayı iyice yıkıyoruz. Kabuğunu soyarak bir kaseye alıyoruz. Cezveye 1 su bardağı kaynar su döküyoruz. Ocağın altını açıyoruz ve soyduğumuz elma kabuklarını içine katıp 2-3 dakika kaynatıyoruz. Üç dakikadır kaynıyor. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Üzerine 4-5 yaprak ıhlamur ilave ediyoruz. Son olarak da 1 çay kaşığı tarçın ve 1 çay kaşığı da zencefil ilave ediyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Üzerini bir çay tabağıyla kapatıyoruz ve yaklaşık 4-5 dakika çayımızı demlendiriyoruz. Çayımız yeterince demlendi. Artık bir süzgeç yardımıyla bardağa doldurabiliriz. 1 çay kaşığı bal ilave ediyoruz. En son olarak biraz limon sıkıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Öksürüğü hemen kesen, soğuk algınlığına, gribe, boğaz ağrısına çok iyi gelen, elma kabuklu, ıhlamurlu, tarçınlı, zencefilli ballı çayımız artık içilmeye hazır. Herkese şimdiden şifa olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.